Je suis l'enfant de Dieu. Je suis l'enfant de Dieu. Avant ma naissance, tu m'avais choisi. Tu connaissais mon nom. Tu m'as fait renaître, coule dans mes veines. Non plus l'esclave de la peur. Je suis l'enfant de Dieu. Non plus l'esclave de la peur. Je suis l'enfant de Dieu. Non plus l'esclave de la peur. Je suis l'enfant de Dieu. Non plus l'esclave de la peur. Hey, je suis l'enfant de Dieu. Je suis entouré par les bras du Père. Je suis entouré de ses chants de délivrance. Il nous a libérés de l'esclavage. Nous sommes ses enfants. Chantons-le d'une seule voix. Oh, Chante sa délivrance, chante sa délivrance. Viv son papa. Tu prends la main pour que je marche au travers. Dans ton amour, tu vois mes pleurs. Tu me secours afin que je puisse vivre. Je suis l'enfant de Dieu. Tu prends la main pour que je marche au travers. Dans ton amour, tu vois mes peurs. Tu me secours afin que je puisse dire, je suis l'enfant de Dieu. Chante ensemble. Tu prends la main pour que je marche au travers. Dans ton amour, tu vois mes peurs. Tu me secours afin que je puisse dire, je suis l'enfant de Dieu. Tu prends la main. twa, nou ador twa de tou nou leker. Nou kone, Segner Zezi, to finn al lor lakrwa pou nou, pou limanite, Segner Zezi. Se pou sela ki nou pe sante, nou pe dir twa mersi, mersi. Vwala. Frer, ser an Kris, e tou lemonn, nou salie zot o nom de Zezi. Nou dir zot bonzour. Que la grâce notre Seigneur et la paix de Dieu, lamour Zezi, par la puissance du Saint-Esprit, akonpagn zot. Nou espere nou pou pas enn bon moman ansam avek zot, parski nou ena lagras de Die dan nou lavi. La kot nou ete, nou bann frer, nou bann ser, tou selwi ki pe donn lokazion pou ekout nou, ti a kontan zot prepar zot la kot zot ete dan lakaz, nou kapav partaz enn panse pou ankouraz zot dan sa letan difisil. Me pou koumanse, nou bizin met nou dan lapriyer. Alelouya. Notre Père éternel, au nom de Jésus, par l'aide de la puissance du Saint-Esprit, ki nou apros nou ver twa pou remersie twa, Per Seles, pou to bonte anver nou, pou to mizerikord dan nou lavi, pou to konpasion pou tou dimoun. Se matin, li enn gran gras ki to finn mete dan nou lakaz, nou finn trouv nou apros ver twa, par lafwa, par l'aide de la puissance du Saint-Esprit. E se matin, mo priye twa, premierman, pou ki le mesaz, laparol de Die, li akonpagn to bann bienneme. E anmemtan osi, nou priye twa pou sa letan difisil ki pe traverse dan lemonn antie. E dan sa letan difisil la, nou ena enn Bondie ki pe sekour nou. Nou priye twa pou tou lezotorite, bann om responsab, bann fors viv, bann lafors polisie. Nou priye twa osi pou bann medsin, tou bann personn ki konserne, ki pe soutenir lepep, lepei dan sa letan difisil la, afin kot la nou kapav amenn enn lavi pezib, trankil. Vreman, se katastrof, li pa pou ena tro gran pouvwar ankor pou li dominn dan sa pei la, e lagras de Die pou sirmonte. E akoz sa ki mo invit tou nou bann frer, nou invit lepei, tou bann abitan, pou priye ansam avek nou, pou demann lintervansion notre Seigneur Jésus. Beni se moman, Segner. Ansegn nou tomem, selon to lavwa. Ankouraz nou, Zezi, pou kapav inplor to nom, parski to finn aprann nou, to finn dir kan nou pou invok to nom, nou imilie nou, Segner, e nou sers ta fas, nou detourn nou bann move sime, afin kot la to pou dispoze pou pardonn nou pese, to pou geri nou pei. E se matin, Segner, nou dan enn letan difisil. Dan sa letan difisil la, to lame pwisan pe etann dan nou lavi e dan sa pei la, Segner. E tou lepep de Die, legliz, leve pou priye ansam, pou demann lintervansion de Die, dan le nom de Jésus, par la puissance du Saint-Esprit. E nou profit lokazion pou nou priye twa pou bann dimoun ki dan le bezwin, bann dimoun ki vreman zot mank nouritir. Nou priye twa pou bann fors viv e la bonn volonte, pou akord sa bann personn la lagras pou ofer zot seki zot bezwin. E tou sela, Lesegner, li akonpagn sa bann dimoun la pou grandi dan se lie e laprezans di Sintespri, le nom de Jésus. Nou kont lor twa, Segner, e nou dir twa mersi. Que le nom de Christ et la puissance de Dieu manifestée pleinement, Seigneur. Gloire à ton nom. Merci, merci, Seigneur. Pena kouma twa. E to fidel, dan seki to fer, Segner. To parfe dan seki to fer. Nou demann to lintervansion, nou demann to soutien, Segner. Akord nou sa faver la, Zezi. Akord sa pep la, sa lagras la, Segner. Ankouraz lepep, Segner, parski nou pe viv dan enn letan kot la nou inplor twa, Segner. Tou legliz bizin koopere ansam, Segner, pou demann to lagras, to lintervansion. Nou dir twa mersi, notre Dieu. Mersi, Papa Selest. À toi toute la gloire, à toi l'honneur, à toi la puissance, Seigneur. Merci, merci, notre Dieu. Gloire à ton nom. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. E vwala, avan nou pou koumans nou panse lapredikasion, nou pou invit zot kot zot ete, nou sant enn san ki dir nou : Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Voyez quel amour le Père nous a témoigné. Voyez quel amour le Père nous a témoigné, pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Voyez quel amour le Père nous a témoigné. Voyez amour le Père nous a témoigné, pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Nou sant li ankor enn fwa. Voyez quel amour le Père nous a témoigné. Voyez quel amour le Père nous a témoigné, pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Ce matin, Père éternel, au nom de Jésus, mo remersi twa pou privilez ki to finn akord mwa pou aport enn panse a lepep de Die, a tou selwi ki pe profite pou ekout le mesaz. Se enn panse dankourazman dan enn letan difisil. Permet mwa, Segner, aport sa mesaz la avek lagras de Die, avek to lamour, ranpli di Sintespri, avek lafwa, afin ke lepep zot resevwar labenediksion e lagras de Die. Merci, notre Père, dans le nom de Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Vwala, ankor enn fwa, frer e ser, tou lemonn, nou redir zot ankor enn fwa bonzour, ke lagras de Die, lape notre Seigneur, akonpagn zot, dan le nom de Jésus. Nou profit lokazion gramatin nou pou lir enn pasaz dankourazman. Sa pasaz la, li trouv dan premie epit Zan. Premie epit Zan, sapit 3, verse premie. Enn parol dankourazman pou tou selwi ki trouv li tousel. Me Die gramatin, li ankouraz twa. Vwala le mesaz legliz. Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Nous le sommes. Si le monde ne nous connaît pas, c'est qu'il ne l'a pas connu. Bien-aimés, nous sommes maintenant enfants de Dieu. Et ce que nous serons n'a pas encore été manifesté. Mais nous savons que lorsque cela sera manifesté, nous serons semblables à lui, parce que nous le verrons tel qu'il est. Quiconque a cette espérance en lui se purifie comme lui-même est pur. Amen. Nous prions le Seigneur, nou demann lintervansion Zezi pou permet nou dir seki bizin dir pou so nom glorifie. Notre Père, prier twa se matin pou ki to nom li glorifie, li eleve, to nom li beni. Sa panse la, li bon, sa adres a tou lepep de Die e tou selwi ki pe ekoute, ki zot kapav ena lokazion se matin pou pran bann bon desizion e anmemtan pou ena enn bonn nouvel ki anons zot. Alelouya. Vwala, mes frères et sœurs, la parole de Dieu, gramatin, so mesaz, li anvi montre nou so lamour. Zot kone nou ankor dan enn period konfinnman, ki vedir res dan ou lakaz, pa bizin ou deplase. Nou dwa, lobligatwar respekte konsign lotorite. Mo krwar zot pou dakor avek mwa. Me Die, li, li pa res anferme. Die, li, li sorti, li deplase par le Saint-Esprit, par la parole de Dieu, li al de mezon an mezon, de lie. Laport lakaz li kapav ferme, me laport lesiel li ouver pou Zezi rant se ou. Amen. Akoz sa, lokazion ki nou pe permet ou gramatin, kot ou ete, ou pou profit lokazion. Nou tem, get ki lamour Bondie finn ena pou li apel ou so zanfan. Ou kone nou koz an kalite, sa mesaz la pe adres avek nou. Ou kone nou pa ne, tou dimoun pa ne enn anfan de Die. Me Die kapav fer ou vinn so zanfan. Sa li dan so bon plezir, selon so volonte. Mo represiz li. Nou pa ne, Die kapav fer nou vinn so zanfan. Se sa bann, nou kapav dir, bann lokazion ki nou bizin profite pou resevwar. Nou pa swazir dan ki fami nou anvi ne. Me nou paran, li, li kapav swazir nou selon lavolonte de Die. Nou pa swazir dan ki fami nou anvi ne. Zot kapav, zot, pran bann desizion pou nou ne avek led de Die dan sa fami la. Difisil ki nou pe pase. Zordi nou aport zot, nou aport nou osi ansam enn bonn nouvel. Ki ete sa bonn nouvel la? Et enn nouvel dankourazman. Amen. Enn nouvel dankourazman. pou tou bann dimoun ki pe ekout sa parol la, sa parol la, laparol de Die. Li kapav fer ou gagn lafors dan letan ou fatige, li kapav fer ou repran kouraz, ou kapav kontign sirmonte dan letan difisil. Sel rekour ki nou ena, kot la nou kone tou bann personn konserne pe met latet ansam pou trouv enn mwayin pou ki lepep, pou lepei trouv enn soulazman. Se bien. Me nou kone nou, kot lom li trouv li dan linkapasite, li kapav fer linposib. Gloire à Dieu. Vwala, se enn bonn nouvel gramatin ki mo le anons ou. Nou reflesi ansam. Ena boukou dimoun trouv zot dan sa ka la zordi. Ou papa, ou mama, ou frer, ou ser, ou zanfan kapav abandonn ou. Amen. Ou vwazin, ou vwazinn, ou kamarad, ou pros, tou ou bann koleg kapav, dan sa letan la, finn ranferm ou, parski riske ou propaz sa viris la avek dot personn. Ou fami bien kontan ou, me li pa kapav apros ver ou. Ou fam li kapav bien okip ou, me dan sa letan la, li pa kapav apros ver ou. Parski ou bizin met ou apar, met ou dan enn lie izolman, zis pou gagn ou gerizon. Dan sa letan, seki bien kontan ou la, li pa pe kapav fer nanye. E dan sa letan la, Zezi li, Leper Seles, dir li kontan ou, li ena lemwayin pou fer kiksoz pou ou. Amen. Li pa zis dir li kontan ou, e li kapav. Dan sa moman dekourazman, izole dan ou lasam, dan ou pies personel, Die li pou intervenir, mes frères. Parski Die li amour. Die li res kontan. E la nou finn konpran, li lopital, kan ou finn trouv ou tousel dan ou lakaz, izole, ou pa pe gagn sorti. Personn pa pe kapav vinn vizit ou. Dan ou zalantour, koumsidire pa finn ena personn ki pe pran ou swin. E personn pa finn ena enn regar favorab lor ou. Nou kapav dir zot pa pe ena montre sa lamour la, zot pa pe kapav kontan ou. Dan sa letan la, kot tou dimoun kapav, Die li finn montre so lamour. Kouma li finn prouv set amour? Li deklar sa dan Romin sapit 5, verse 8. Die prouv so lamour, li finn anvway so Garson Zezi lor lakrwa. Lorske nou ti ankor peser, nou ti ennmi de Die. E Die li finn montre ki li telman li kontan, so Garson finn donn so lavi pou nou. Kifer li finn donn so lavi? Parski nou ti finn mor. Spiritielman, nou pena lavi. Zezi finn bizin donn so lavi pou ki nou, nou gagn lavi. Amen. E se akoz sa ki, se matin, nou pe adres lemesaz dankourazman, lemesaz pou kapav montre zot, si ou finn izole dan plas, dan ti kwin kot ou ete, lopital, personn pa pe kapav vinn vizit ou. Dan sa letan la, nou ena enn personn, so lamour parfe, ki li finn sort dan lesiel, li finn vinn lor enn lakrwa, li finn resisite, li finn deside pou li vinn sey ou par Lesintespri. Amen. E se matin, vwala, nou ti enn peser, mes frères et sœurs. Seki ti fer nou separe avek nou Kreater. Nou pese inn aport malediksion. Koumsidire nou nepli an kontak avek nou Kreater. Me Die limem, li finn trouv enn mwayin pou ki li fer so Garson vinn pran nou pese lor lakrwa, Afin kot la, kan nou krwar dan sa Garson la, Lesegner Zezi, nou gagn le pardon de nou pese e nou resevwar leternel. Nou mesaz ki nou pe adrese: Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Si ou napli ena mama, ou napli ena papa, ou napli ena frer, ou pena ser, nou ena enn kikenn ki pran nou swin, sa personn la, li apel Lesegner Zezi. Leper Seles finn anvway Zezi pou vinn pran nou swin. Me kan nou parl enn zanfan, nou bizin parl osi ena eritaz. Enn zanfan, li ena eritaz. Ou kapav dir mwa, be frer, ou paster ki pe koze, ki mwayin pou fer pou ki mo osi mo kapav partisip dan sa lagras ki apel enn anfan de Die la? Me frer, nou kontign adres lemesaz avek ou. Ouver leker bien, lintelizans, lezorey bien ekoute. Nou kapav, me frer e ser, nou enn om bien relizie. E nou kapav, nou ena enn bon repitasion. E osi, nou kapav bien ris. Nou kapav enn sazes. Tou dimoun respekte nou. Dan landrwa, bann dimoun konn nou kouma enn personaz bien repite. Me pa pou sela ki nou kapav vinn enn anfan de Die. Par nou bon temwagnaz, par nou bon aksion, kalite relizie, li bon, me pa sa ki fer nou vinn enn anfan de Die. Nikodem abord ver Zezi Kris. Li vini, li dir Zezi Kris, si to pa ti enn personn ki sorti de Die, pa ti pou ena mirak ki fer atraver to lame. Vreman, sa ki to pe dir. Me pli gran mirak ki kapav manifeste dan to lavi, to bizin pran nouvel nesans. Sa enn mirak ki pli inportan. Nikodem dir li, be kouma pou fer? Bizin sa laz ki mo ete la, rant dan pou renesans, twa ki pe asize lor to sez, to finn vieyi, to laz finn avanse. To kapav dir mwa, frer, sa laz la mo bizin rene, me to pou bizin rene. Si to pa pran nesans, to pa pou ena sa lavi zanfan de Die la. Nikodem dir Zezi, me kouma mo pou fer pou mo rerant dan vant mo mama, mo resorti? Me frer e ser, to finn ne atraver enn mama, enn papa, li natirel. To enn om natirel. Apel twa enn om ordiner. Li normal. Atraver enn mama, enn papa, enn zanfan li ne. Me pou to ne de Die, pou to vinn enn anfan de Die, to bizin pran enn nouvel nesans. Sa nesans la, li fer par lapwisans di Sintespri, atraver laparol de Die. Lerla Zezi finn bizin dir Nikodem, to enn om relizie, to konn lalwa, to enn dokter de lalwa. Me malerezman, sa pwin la to pa pe resi konpran ki enn om, li bizin ne de nouvo. Li bizin pran enn nouvel nesans. Sa nouvel nesans la ki pou permet twa vinn enn anfan de Die. To ne atraver enn om, enn fam, apel sa to ne laser, to res laser mem twa. E seki ne par lapwisans di Sintespri, sa li ne de Die. Me frer, nou repans lor la, nou bon relizion e nou bon temwagnaz, e nou kapav dir nou tradision ki nou swiv, nou bann repitasion ki nou ena, li bon, me sa nou direk rant dan lesiel. Pou rant dan lesiel, me frer, Levanzil Zan sapit 3, verse 6 a 7. Bizin koumans par la, kan to ne atraver papa, to ne enn peser. To ena enn eritaz, nou koz zot enn eritaz, enn anfan ena enn eritaz. Me nou, nou ti ena Adan pou papa, nou anset. So eritaz ki li finn dezobeir, pese finn rant dan nou, nou vinn bann zanfan rebel. Sa ki nou ena sa eritaz la. Ki bizin fer? Nou bizin rekonet. Rekonet ki nou enn peser. Rekonet ki nou ne dan pese. Rekonet ki nou enn om ordiner. Rekonet tou sela. Nou repanti, nou regrete ki nou finn viv enn lavi san Die, san lesperans, san fwa. Nou finn rekonet sa. Nou sagrin dan nou linteryer. Nou dir, Segner, nou kone. Nou kone nou pa finn viv kom dwatet avek twa. Dan nou lespri, nou panse, nou dir, nou ti a kontan ena enn sanzman dan nou lavi. Nou repanti. Nou deside pou pran enn nouvo depar. Kan nou deside pou pran enn nouvo depar, laparol de Die, li pe dir twa, si to repanti, to rekonet to pese, to vinn ver Zezi, to dir, Zezi, pardonn mwa tou seki mo finn fer, mo rekonet mo enn peser, mo deside pou ena enn sanzman dan mo lavi. Mo repanti, Segner, mo anvi pran enn nouvo lavi. Mo anvi konverti, Segner. Ena sa nouvo lavi la. Lerla par lapwisans di Sintespri e laparol de Die, kan li penetre dan to leker, li transform to ansien lavi la, li permet twa kapav vinn enn anfan de Die. Akoz sa ki nou pe explik zot gramatin, sa moman ki pe pase la, boukou dimoun pena okenn lesperans, pena okenn, nou ka, soulazman. Okontrer, ka pe vinn pli anpire, parski tou seki to pe serse, bann, nou kapav dir, bann tretman, pe paret pena okenn repons. Me repons de to lapriyer, repons de to sitiasion difisil, Lesegner Zezi limem. Li kapav sanz teneb an lalimier. E se matin, sa panse la. Me ki kapav deklare? Akoz sa ki nou pe dir twa, to bizin ne de Lespri. To finn ne atraver enn om, enn fam, sa li natirel, li laser. Par lapwisans di Sintespri, atraver ki permet twa vinn enn anfan de Die. Sa rezon la, to pou trouv sa, li pou fer manifeste dan to lavi mem. Romin sapit 8, 16. Ki fer nou kone nou enn anfan de Die? Lespri de Die limem, li temwagn dan nou lespri, li fer nou kone ki nou enn anfan de Die. Temwin ki kapav deklare ki nou enn anfan de Die, se lapwisans di Sintespri. Akoz sa ki nou dir twa, pou to pran sa nouvel nesans la, nesans la, li enn nesans par lapwisans di Sintespri. Amen. Nesans la, li fer atraver laparol de Die. Kan to leker finn ouver, to resevwar laparol de Die, Lespri, li fer twa vinn enn anfan de Die. Dan Levanzil, dan Epit Zan, kan nou finn lir, premie Epit Zan, sapit 3, verse 2, li dir nou, "Voyez quel amour." Me frer, kontan, nou res kontan. Me kontan dan nivo pou al donn nou lavi pou enn dimoun, li inpe difisil. Meton nou dir, nou kapav ofer nou lavi pou enn dimoun, me pou enn bon dimoun, pou nou zanfan, pou enn dimoun ki fer dibien. Me pou donn ou lavi pou enn bann dimoun ki fer insinifian, li pa fasil. Pou donn ou lavi pou bann dimoun ki fer bann krim, fer bann vol, bann viol, sa bann dimoun la pa pou donn ou lavi. Zezi ki li finn fer li? Li donn so lavi pou bann dimoun ki kokin, pou bann dimoun ki fer krim, pou bann dimoun ki fer viol, pou bann dimoun ki fer tou bann kiksoz ki pa bon, Zezi inn donn so lavi pou sa. Amen. Akoz sa ki nou invit twa gramatin, pa get to erer twa. To erer, si ti pli gran ki losean, to erer ti pou difisil pou ki Die li pardone. Zezi dir so lamour, li pli gran ki losean. Amen. Si to pese ti pli o ki lesiel, Die ti pou difisil pou pardonn to pese. Zezi dir so lamour, li pli o ki lazir des cieux. Amen. Amen, amen. Ki vedir, pena okenn erer ki to kapav finn fer, ki Bondie pa kapav pardonn twa. Amen. To kapav to pli nwar ki nwar. Zezi li, kan li avoy so disan ki finn verse lor lakrwa, li fer sa pese la vinn pli blans ki lanez. Amen. Li tir sa vetman sal ki ena lor twa, rezete to dan kwin sime, to finn abandone, li donn twa enn vetman blan. Amen. Me frer, kel gras, gramatin. La kot ou ete, ou pe tourmante, pa pe kone ki pou fer, manz gramatin pou esper tanto vini, ou pa pe kone. Me dan sa letan la, Die dir mo pe aport twa enn bonn nouvel. Amen. Enn bonn nouvel, seki li deklar twa. Nou kapav pena manze nou, me nou fer trasman pou nou zanfan. Me Die li, konbien pli fort rezon, me frer, si li deklar nou so zanfan, eski li pa pou nouri nou? Li pou nouri nou. Me enn bann kestion ki zot pou kapav poz mwa, ena de personn poz nou sa kestion la. Nou pou trouv sa finn figire dan sa pasaz la. Laparol de Die pe dir nou, seki nou ete, si lemond, parski li pa konn Bondie. Vreman, li pa konn Bondie. Li dir, seki nou ete, li pankor manifeste. Vreman, ou trouv mwa, seki mo ete, mo mem. Ou trouv nou, nou dir, nou enn anfan de Die. Nou ankor parey, mem kouler, mem grander. Me kouma sa fer? Vreman, nou, me frer, lavantaz ki nou ena, nou ena enn lekor ki apel enn lekor teres, nou ena enn lekor ki apel enn lekor seles. Enn lekor seles. Koumdire dan sa langaz normal la, nou ena doub idantite. Nou ena enn pas pou lor later ki nou kapav viv, nou fer tou nou bann bezwin, parski nou enn sitwayin lil, nou ena enn pas ki pou al dan lesiel, nou enn sitwayin disiel. Alelouya. Ou pa ti pou kontan sa, ou? Ou ena sa doub pas la, e sa doub pas la, li fer, se kan nou finn resevwar Zezi dan nou leker. Amen. Amen, bann frer? Amen. Amen, bann koleg ki pe ekoute? Amen. Pran sa an konsiderasion. Ki vedir, nou ena enn lekor teres ki nou pe viv, nou fer tou nou bann bezwin ordiner, kouma tou dimoun fer, e nou pou ena enn lekor seles pou nou al zwenn nou Segner. Akoz samem ki nou pou trouv, Zezi pe dir sa dan so pasaz. Seki nou ete, li pankor manifeste. Ou kone kan sa pou manifeste? Get kouma li explik nou sa. Li dir, kan Zezi pe retourne, letan li pou aparet, li dir nou, nou pou trouv li tel kouma li ete, an rezon ki nou pou parey. Akoz samem ki Die, zot konpran bien sa panse la, kan nou transforme, nou gagn sa lekor la, nou lizie spiritiel li ouver, tou nou bann sans spiritiel, sertennman, li pou ouver, sa pou permet nou trouv Zezi tel kouma li ete. Avek nou lizie peser la, avek nou natir peser, li difisil pou trouv Lesegner. Amen? Zot dakor seki nou pe dir la? Amen. Parski nou natir peser, nou pa kapav apros ver Die. Li dir nou, lorski li pe vini, li pou desann. Nou pou trouv li tel kouma li ete, parski nou pou parey. Amen? Nou pou parey kouma Zezi. Li parey, nou dir enn ti langaz enn tipe sinp, enn ti lide, pou nou kapav konpran langaz fourmi, fode nou vinn kouma enn fourmi. Sinon, nou pa pou konpran kan li koze. Die finn bizin sort dan lesiel, vinn dan lekor d'enn om, pou li fer lom konpran ki li ete. Amen. Li bizin vinn kouma nou, dan laser, pou li, kan li koze, nou tande, nou trouv li, nou krwar ki sa Bondie dan linvizib la existe. Akoz sa ki pou nou trouv Lesegner Zezi, kan nou sanze, nou transforme, nou vinn parey kouma Zezi, nou ena sa lekor seles la, sa permet nou trouv Lesegner Zezi. Amen. E kan nou trouv Lesegner Zezi Kris, li kontigne pou dir nou, ninport ki personn la, li paret bien, bien inportan pou nou, bann anfan de Die. Ninport Personn ki finn ena sa lesperans la, ki li bizin fer? Nou ena enn lesperans, nou. Nou kone nou eritaz, li pa lor later. Kwaki nou ena dibien lor later ki nou pe itilize, nou eritaz, li dan lesiel, kot nou Papa ete. Amen. E glwar a Die. E kan nou kone nou ena sa lesperans la, enn zour nou pou bizin ena sa eritaz la, nou pou profit sa, nou bizin kontign pirifie nou. Parski nou enn anfan de Die. Fode pa ki nou gagn tit anfan de Die. E nou lesom. Li pa enn tit ki nou ete gramatin. Ou ki finn aksepte Lesegner, veritableman nou enn anfan de Die. Enn anfan de Die, li ena natir so papa, li ena natir so gran frer Zezi. Zezi, li pir. Li dir nou ninport ki personn ki ena sa lesperans la, li bizin gard li prop. Kifer li gard li prop? Parski nou Zezi li pir. Pa pou kapav rankontre li si nou lavi malsin. Li difisil pou nou kapav lagras de Die. Li pou difisil pou nou profit sa leritaz la. Akoz samem ki nou bizin pirifie nou, Segner. Pirifie nou par to disan. Pirifie nou par to parol, Segner. Kan nou gard nou pir, parski Zezi limem. Sa se bann etap ki nou trouve, zot trouve kot nou arive, nou ti kapav bien panse, frer, me kouma mo bizin fer? Mo donn zot enn ti lide, Nikodem ti poz bann kestion, Zezi dir li, to bizin ne de nouvo. Twa osi parey, petet bann kestion ki to finn poze, to pou dir, kouma mo bizin fer? Nou dir twa, to bizin koumans rekonet. To ena defayans dan to lavi. To'nn pese kont Bondie. To rekonet. To imilie twa. To demann Bondie pardon. To dezir pou sanz trazektwar. Me Die li pardonn to pese. Zan finn ekler nou inpe plis pou montre nou bann mwayin fasil la kot to ete. Levanzil Zan, sapit 1, verse 12. Li dir nou, tou seki finn resevwar, à tous ceux qui l'ont reçu, tous ceux qui croient en son nom, Dieu donn nou le pouvwar devenir enfant de Dieu. Ki vedir reçu? Ki vedir resevwar? Resevwar. Nou resevwar Zezi. Me frer e ser, nou kapav resevwar enn personn divan nou laport e nou kapav pa aksepte li. Konbien personn ki vinn divan nou laport, nou resevwar zot, nou donn zot enn sez pou zot asize, nou kapav donn zot enn ver delo, nou pa finn rezet zot, nou finn resevwar zot. Me selman aksepte, nou pa aksepte ena defwa. Isi, li pa parl nou selman resevwar, li parl nou aksepte. Tou selwi ki finn resevwar Lesegner, tou selwi ki krwar, ki vedir aksepte sa non la. Leper, Leper fer nou, deklar nou enn anfan de Die. Amen. Zezi, non pa nou finn les personn la deor. Resevwar ki vedir dimoun la devan ou laport, ouver ou laport, ou fer li rant dan ou lakaz. Me kan li rante, nou pa selman ekout li koze, letan li sorti, nou dir nou pa'nn aksepte. Letan li rante, nou aksepte seki li finn dir, nou aksepte li, tou seki li finn montre nou. Nou bizin, me frer, resevwar Zezi dan ou leker. Kan ou resevwar Zezi dan ou leker, ou pou aksepte li kouma ou Sover, kouma ou Segner personel. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Se sa text ki Zan ti le montre nou. E sa, li pa vinn, li dir non, non laser, ni disan, ni lavolonte de lom. Pa lom ki deside pou fer ou vinn enn anfan de Die. Die ki deside limem. Amen. Samem nou konpran valer sa lagras la. Se matin, petet nou pa pe konpran. Li pa ni volonte d'enn om. Li pa ni volonte nou mama, nou papa. Li pa laser ki finn deside sa. Se Die limem ki finn deside. Amen. Die limem li finn deside pou fer nou vinn so zanfan. Alelouya. Me la, kot nou ete, nou al konpran. Kan nou pe parl enn anfan de Die, ki profi nou kapav ena enn anfan de Die? Ena boukou de soz ki nou kapav montre. Me la, zordi, nou pa pe le montre zot bann benefik ki ena dan se mond. Parski anfan de Die, ena de soz nou kapav trouv nou dan lebezwin. Parski nou enn et imin. Nou kapav ena kiksoz ki nou kapav pe rod aste, nou pa pe trouv lemwayin pou aste li. Dir, be frer, be ki eritaz ki nou montre nou, ki benefik ki nou ena? Sa benefik la, me frer, sa pou ankouraz ou. Levanzil Zan, sapit 14, verse 1er. Zezi dir ki dan sa letan la, to leker bizin pa trouble. Amen. Amen. La kot zot ete, dir amen. Amen. Dan sa letan la, fode pa ou leker li trouble. Fode pa ou panike. Fode pa ou lamante, pa pe kone ki pou fer. Krwar dan sa Bondie la, aksepte sa Bondie la ki li pe dir. Dakor, mo bann frer, mo bann ser? Amen. Dakor, bann piblik? Alelouya. Ki to leker li pa trouble, krwar dan sa Bondie la, ki vedir aksepte sa Bondie la, seki li dir. Zezi dir pou nou pa panike, pou ki nou kone enn anfan de Die, ki so leritaz. Li dir, mo pe ale. Ena plizier demer dan lakaz mo Papa. Vre mo ti pou dir zot, mo pe al prepar enn plas pou zot. Ler mo retourne, mo pou pran zot ansam avek mwa. Mo pou amenn avek mwa. La kot mo pou ete, dan lesiel, dan avek mwa. Amen. De Die so eritaz. Me frer, lor later, nou pe fer enn pelerinaz. Nou vinn fer enn parkour, nou ena enn plan ki Bondie inn met divan nou, pou aport so mesaz, pou fer sertenn kiksoz pou nou fami, pou nou zanfan, pou bienet osi pei sertennman. Be le plan de Die, li, ki nou plan, so plan, ki nou bizin enn zour nou eritaz, li avek li dan lesiel. Sa lamour ki nou koze o koumansman, voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Zezi finn ale prepar enn plas. Zezi dir, kan mo pe retourne, mo pou vinn sers zot. La kot mo pou ete, zot osi, zot pou avek mwa. Eski nou kontan ki nou enn anfan de Die? Se matin, nou ena enn eritaz parfe. Enn eritaz ki lemond pa pou kapav akord nou. Ni avek nou rises, nou temwagnaz, bon temwagnaz, nou larzan, nou pa pou kapav profit sa eritaz la. Sa eritaz la, nou pou profit li, se kan nou aksepte Zezi kouma nou Sover personel, kouma nou Met, apel sa Segner, lerla nou vinn enn anfan de Die. Par ki Zezi ena, nou ena par dan lesiel. E sa panse la, gramatin, pou fer vreman, to pans enn tipe, mazinn enn tipe, la kot to ete, to tousel, to dan to lakaz, to finn izole dan enn lasam. Personn pa pe kapav vinn vizit twa, parski zot interdi, mem to fami pros, pena lokazion pou vinn vizit twa, pa pou kapav rant se twa. E nou osi, nou pa pe kapav deplase. Dan sa letan, nou vinn izole. Nou bann fami, nou bann frer, nou bann pros, mama, papa, ki finn petet, pa dir abandone, zot finn met nou dan enn ti kwin. Nou pa pe gagn, nou pena okenn lamour. Me Die so lamour parfe. Die dan sa letan la, li finn ofer so lavi lor lakrwa. Sa Zezi la, li finn montre nou so lamour. Afin ki kot la, li tir twa dan lamor, li amenn twa dan lavi. Povrete spiritiel, li amenn twa sa boner spiritiel la. Li donn twa sa lavi eternel an Zezi Kris. E se matin, sir sa parol la, nou pou kapav ansam, nou pou dir Bondie mersi. Parski se enn gras. Pa bizin to dekouraze, mo ser, mo frer. Pa bizin to abandone la kot to ete lor to lili. To kapav finn ena bann moman desepsion. Zezi pe vizit twa la kot to ete, dan to lie izolman. Zezi pe regard twa. Li pa vini zis pou get twa par lafenet. Zezi, li vini, li pou tous twa par so parol, par lapwisans di Sintespri. Li anvi retabli to lavi, redonn twa gou pou viv. Li dir, li apel twa so zanfan. E reelman, kan nou krwar dan Zezi, nou vinn enn anfan de Die. Nou pena pou nou per, parski nou ena Bondie pou nou Papa. Amen. Aleluya. E nou kapav, nou invit zot ansam, nou priye Lesegner, enn moman pou sa. Amen. Se matin, Segner, sa panse la finn adres avek mwa. Komansman, to finn montre mwa, nou enn imin, nou ena bann kiksoz ki pase dan nou lavi, ki nou de Die, ena lape de Die, ena lamour de Die, ena laprezans de Die, ena lapwisans di Sintespri. Se matin, beni sa parol la. Beni tou se mesaz la. Beni osi, Segner, bann personn ki malad. Beni bann personn ki zot fami malad. Beni lotorite, Segner. Beni nou pei. E se matin, nou dir twa mersi pou tou seki to'nn fer, tou seki to finn montre. Dan le nom de Zezi. Mes frères, se matin, kot zot ete dan zot lakaz, nou ti dir zot, nou pou servi nou Lasintsenn, se noumem. E nou pe profit sa lokazion la pou nou fer nou Lasintsenn ansam avek zot. La kot zot ete, kot nou ete, nou pran li, nou an kominion an espri. Aleluya. E zot pou kone zot, Zezi Kris, avan li pou al lor lakrwa, li finn touzour promet so bann disip. Li finn pran dipin, li finn rann gras Papa Seles. Li finn dir, "Pran sa dipin la, sa reprezant mo lekor." Ya. Apre avwar ki li pran sa dipin la, li finn rann gras, li finn manze. Epi li finn pran enn koup, li vid fri de lavign dan sa koup la, li dir, "Pran sa, li reprezant mo disan. Mo finn fer enn nouvel alians avek zot pou le pardon de zot pese." Sak fwa kan zot pran, manz sa dipin la, zot bwar sa fri de lavign la, zot anons mo lamor ziska mo retour. Par lafwa, zot an kominion ar mo lekor, kominion ar mo disan. Li dir, dezorme, mo pa pou pran sa ankor isi avek zot. Kot la, enn zour, nou pou pran sa dan sa rwayom ki li al prepare la, nou pou pran sa repa la ansam avek li. Mersi, Per, pou sa dipin la, lafri de lavign la. E mo rann twa gras ki mo an kominion avek to lekor e osi avek to disan. Nou pou sant enn ti san ki dir nou, atase a lakrwa. Sa fer nou pans lamor de Zezi. Sa fer nou pans osi so rezireksion. Nou sant sa ansam, kot zot ete. Attaché pour moi, oui, pour moi, attaché à la croix, pour moi, oui, pour moi, il a pris mon péché, il m'a délivré. Attaché à la croix pour moi. Encore une fois. Attaché à la croix pour moi, oui, pour moi. Attaché à la croix pour moi, oui, pour moi. Il a pris mon péché, il m'a délivré. Attaché Gramatin, mo pou invit zot, nou pou rann gras Bondie pou sa repa ki nou finn pran, sa repa, lekor e lesan de Zezi. La kot zot ete, zot kapav elev zot lavwa. Zot dir Bondie mersi. Se matin, mo remersi twa, Segner, pou se moman bien, bien beni, pou to lekor ki mo finn pran, pou to disan ki mo finn pran, mo finn an kominion avek lekor e lesan Zezi. E mo lazourne finn garanti, finn rasire, parski lagras de Die finn ranpli mo leker, e tou nou bann frer, nou bann ser osi. Mersi, Per, pou sa lokazion ki to'nn akord nou. Nou dir twa mersi pou set bonn zourne. Mersi pou nou bann semenn ki pe vini, Segner. E nou espere, Segner, ki lagras de Die, li ranpli leker tou nou bann frer, nou bann ser, tou selwi ki finn ekoute, e lape de Die dan zot leker. Sintespri, mersi pou sa parol ki lamour Bondie finn ena pou ki apel nou anfan de Die, e nou zanfan de Die ki finn krwar dan notre Seigneur Jésus. Aleluya. E vwala, mo remersi zot boukou, tou selwi ki finn profit lokazion pou ekout sa exortasion la, an direk. Die finn vinn se zot, par so parol, par Lesintespri. E nou ti a kontan pandan tout enn semenn, zot profit lokazion, se zot, nou pou anons zot bann zour, e pou nou kapav demann lintervansion de Die. Me zedi, mo pou refer enn direk a 5 er. Mo invit tou bann personn ki finn ekout mwa gramatin, e avek zot, zot led, zot soutien, priye pou mwa, pou ki mo gagn panse exak pou ankouraz zot. E vwala, avek sa panse la, nou dir Bondie mersi, nou kapav rann gras pou so parol. Aleluya. Mo rann twa gras, Per Seles, pou lokazion to'nn akord mwa, pou to parol ki mo finn prese pou pep la. Mersi, o nom de Zezi. Mersi, lapwisans di Sintespri. Mersi pou seki to finn opere pandan sa ler la. Tou selwi ki finn alekout, e lagras de Die finn vreman abonde dan leker tou dimoun. Kot ena bann ti panse, kot la negatif, finn ena enn panse pozitif, ke le nom de Zezi, li eleve, li glorifie dan se lie la kot ou ete. Mersi, notre Père, dans le nom puissant. Amen. Aleluya. Res dan lagras. Bon. Amen. Merci Jésus pour tout ce que tu fais pour moi. Laba lor enn lakrwa. Mo le dir twa mersi. Mersi Seigneur pour tout ce que tu fais pour moi. Laba dan Golgotha. To'nn swazir mwa pou loue twa. Nom, Seigneur Jésus. De tou mo leker, mo pe ador twa. Pena personn ki pli gran ki twa. le dir twa mersi. Mersi, Zezi, pou tou seki to'nn fer pou mwa laba lor enn lakrwa. Mo le dir twa mersi. Mersi.